Komunidade suku Tutuluru, postu administrativu Same, prontu oferese rai ektare 38 ba CCI-TL atu halo natar no loke sentru formasaun agríkola. Daudaun ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste servisu hamutuk ho Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku hodi implementa programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu sira iha territóriu nasionál ho programa Halo Natar Baratu, ho objetivu atu hasa'e produsaun foos iha rai-laran. Nune'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, domingu ne'e, halo diálogu ho komunidade iha suku Tutuluru, postu administrativu Same, atu utiliza komunidade nia rai hodi halo natar no loke sentru formasaun agríkola. Ohin ne'e enkontru dahuluk ne'ebé halo iha suku Tutuluru, i primeira vez Kámara Komérsiu mai ne'e. Ko'alia ho ne'e, ita tékniku ida tau hela ne'e para atu identifika natar sira ne'ebé iha Tutuluru, ou iha fatin sira, ou besik fatin sira ne'ebé besik mós ho Tutuluru, ne'ebé oinsá mak atu halo investimentu kona-ba natar no to'os. Entaun, ohin mai sosializa ba iha natar-na'in, to'os-na'in sira. I esplika mós kona-ba modelu oinsá mak atu bele kooperasaun servisu hamutuk entre kompañia sira ne'ebé iha interese atu mai investe hamutuk ho natar-na'in, to'os-na'in sira iha Tutuluru. Komunidade no autoridade lokál iha suku Tutuluru prontu atu oferese rai ektare 38 ba Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hodi halo investimentu ba natar no loke sentru formasaun agríkola. Hanesan natar-na'in, ami agradese no kontente, tanba durante uluk ami halo uza manuál, ninia benefísiu hare ne'e ladún di'ak, maibé komu i natar ne'ebé refere agora ami sukat ona ninia medida iha 38 hectares ne'e, agora abandona hela tinan 20 resin. Maibé komu CCI-TL mai atu servisu hamutuk ho ami to'os-na'in no natar-na'in sira, ida-ne'e ami prontu atu servisu hamutuk para nune'e bele hadi'a fali natar ne'e hodi ba oin. Maibé hanesan natar-na'in, ami prontu atu servisu hamutuk ho CCI-TL. Maibé ho prezensa CCI-TL nian mai atu mai halo, sira halo to'os modernu, ne'e ba ha'u kontente liután. Tanba to'o natar ne'ebé mak sira uza ne'e durante sira husi kuaze tinan 20 resin ona. Sira la halo tanba o kasta, o razaun mak hanesan ohin sira halo sistema tradisionál de'it. Agora, ho prezensa CCI-TL nian mai ne'e, atu mudansa husi tradisionál ba modernu ne'e ba ha'u hakarak. Daudaun ne'e, CCI-TL investe ona ba natar iha Manufahi no mós iha munisípiu sira seluk, hanesan Lautém, Viqueque, Baucau, Bobonaro no RAEOA. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, kada tinan Timor-Leste importa foos tonelada 180.000. Romualdo Neves, GMN.